Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Dan prizon Melrose sa semenn la, enn loperasion kontrol finn fer selon protokol dapre komiser prizon, alor ki fami de prizonie finn fer konplint pou britalite. Enn delegasion group anti-blanchiman an Afrik Oriantal ek Ostral, ESAAMLG, ti vinn Moris pou ed nou prepar nou pou evaliasion nou sant finansie an 2027. Zot dir ki zot konfian ki nou pou gagn enn bon notasion konsernan konformite. Lor 600 pan terin li plant anthurium dan Nouvel Frans, nou pou al zwenn Joe Dorasamy ki fer sa travay la depi 30 an. Li pou rakont nou kouma li finn bizin adapte so lantrepriz akoz kou prodiksion finn ogmante e konpetision osi. Ek nouvel deor, Singapour pe retrouv li fas a enn siber-atak ki enn menas pou so sekirite nasional. Pou ed Moris evalie so sant finansie an 2027, enn delegasion group anti-blanchiman an Afrik Oriantal ek Ostral, ESAAMLG, ti akot nou koumansman sa semenn la. Apre sa mision la, li dir ki li konfian ki nou pei pou gagn enn bon notasion ek pou pozisionn li kouma enn referans an matier konformite. Minis Jyoti Jeetun finn koz lor linportans bann servis finansie dan lekonomi lokal avek enn kontribision 14 poursan dan prodwi interyer brit. Bann explikasion Sylvana Parimamon. Group anti-blanchiman an Afrik Oriantal ek Ostral, li pli koni kouma ESAAMLG. Sa organizasion intergouvernemantal la, li regroup 21 pei. Li travay pou ranfors bann kad lezislatif, institisionel ek operasionel so bann pei manm an matier lalit kont blanchiman kapital ek finansman terorism. Vizit so bann manm dan Moris pe fer dan kad preparatif trwaziem evaliasion nou sant finansie an 2027. So lobzektif se evit tout inskripsion lor lalis sirveyans group aksion finansier. Rol sa organizasion la se swiv bann pei ki ena bann febles dan lalit kont blanchiman larzan ek finansman terorism. Minis Jyoti Jeetun inn koz lor linportans stratezik sekter servis finansie. Li inportan ki Moris pas sa tes la e pas li bien. Ena 40 rekomandasion FATF ki nou bizin kapav compliant with. E zot tou kone, sekter finansie, se le premie pilie de not ekonomi. Li amenn preske 14 poursan kontribision dan nou GDP. Se le sekter ki amenn lagrann mazorite de nou corporate tax, 68 poursan nou corporate tax sorti dan sa sekter la. 34 poursan nou PAYE sorti dan sa sekter la. Delegasion ESAAMLG inn zwenn bann responsab institision piblik kouma Labank Moris, Financial Intelligence Unit, Financial Services Commission ek osi lasosiete sivil. I'm very confident that Mauritius still has those systems in place. Mo konfian ki Moris ena touzour bann sistem neseser pou prepar li pou prosenn evaliasion. Nou trouve osi an aksion langazman politik a o nivo. Moris, pou nou, se enn case study ki nou oule servi kouma lexanp pou demontre ki nou kapav fer mie dan larezion. Lintegrite sistem finansie morisien ek so konformite a bann norm internasional, li indispansab pou instor lakonfians ek prezerv repitasion Moris dan enn anvironnman de plizanpli konkiransiel. Nou kontigne avek inpe nouvel internasional. Dan Alzeri, plizier rezion pe fer fas a enn kanikil grav avek bann tanperatir rekor. Ogmantasion dan tanperatir pe mem met lavi an danze dan sertin plas. Madvi Juggernath. Bann abitan plizier rezion dan Alzeri pe prepar zot sa wikenn la a bann kondision meteorolozik bien difisil. Lofis Nasional Meteorolozi finn emet enn alert vizilans oranz, piske sa vag saler la, li pe intansifie gradielman. Bann tanperatir kapav atenn 43, mem 46 degre dan sertin rezion. Dan sa provins de Djelfala, sa fenomenn kanikil intans la, li akonpagne d'enn risk akri pou lasante. Bann abitan pe plegne ki zot pe gagn mal de tet, difisil pou travay dan bann kondision parey. zot dir. Bann profesionel lasante pe apel a lapridans. Bann group vilnerab, kouma bann zanfan, bann fam ansint, bann personn aze e bann dimoun ki soufer de bann maladi kronik, zot priye pou evit tou expozision direk a soley. L'ONG Red Crescent, de so kote, pe distribie bann boutey delo, puiske sa saler intans la, li ogmant bann risk dezidratasion. Lofis Nasional Meteorolozi finn osi met an gard kont bann divan for ek bann vag danzere lor plizier kot sa pei la diran wikenn. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Singapour pe fer fas a enn grav siberatak ki kapav enn menas pou so sekirite nasional. Se seki so minis interyer finn dir. Bann infrastriktir kouma lenerzi, delo, labank, finans ek lasante kapav an danze. Selvina Chadia Sungidi. UNC 3886, se nom sa group siberespionaz ki finn idantifie dan Singapour e ki pe menas so bann infrastriktir. Enn group siberespionaz ki ena boukou resours e ki bien sofistike. Li finn deza sible bann inportan organizasion stratezik dan lemond, dapre enn lantrepriz sibersekirite ki apartenir a Google. Sa latak la kapav konpromet sekirite nasional Singapour, dapre so minis linteryer. Li finn dir ki li pa kapav a se stad donn bann detay. Li finn presize ki UNC 3886 ena boukou zouti pou konpromet bann sistem ek osi li kapav evit bann sistem deteksion. Cyber Security Agency Singapour pe dir ki li pe sirvey tou bann sekter kritik dan pei la, kouma lenerzi, delo, labank, finans, lasante, transpor, gouvernman, linformasion, kominikasion, bann media, ek osi servis sekirite ek irzans. Linion Eropeenn finn koumans enn mision pou analiz bann done lor klima ki ena omwin 1,2 milion lane pou esey konpran ki kapav arive dan lavenir ek ki zot pe analize, bann morso karot dan laglas ki sorti depi bann foraz 2800 met. Cynthia Moutou pe explik nou. Laglas pli ansien Lantartik finn ariv dan Cambridge, dan Rwayom Ini. Bann laglas ansien la finn rekipere a bann profonder ziska 2800 met. Dan kad bann resers pou fonn laglas la lantman, e sa pou liber bann lapousier bien ansien, bann gaz e bann lezot materio simik, kot pou ena bann informasion lor bann divan, tanperatir e nivo lamer depi enn period 1 milion lane. Sa laglas ansien la kapav osi donn bann repons lor bann sik klimatik natirel Later ki finn sanze. Question of why did we change from a 40,000 year cycle to a Dapre Dokter Liz Thomas, ki diriz bann resers lor sa laglas la, kestion pou kone kifer nou finn pas depi enn sik 40 000 an a enn sik 100 000 an, li enn bann gran kestion domenn siantifik. Zot espere pou dekouver ki finn koz sa tranzision la e ki manier kapav sanz lavenir. Pou bann siantifik, seki ena dan sa laglas ansien la kapav osi revele a ki pwin klima Later li sansib a bann sanzman ki finn koze par lom, kouma ogmantasion bann nivo dioxid de karbonn. Klima touzour, finn bizin evakie spa renome Blue Lagoon ki trouv dan sid-wes Island akoz enn eripsion volkanik merkredi. Bann lotorite finn dir ki lav pe al ver bann zonn akot pena abitan ek li pa enn danze aster la. Enn koule dlav 2 kilomet depi sa volkan la merkredi ki finn demann ki evakie spa zeotermik renome internasional Blue Lagoon. Finn ena enn nouvo eripsion. Bann viziter Blue Lagoon, enn de bann destinasion touristik pli seleb Island, ek bann abitan vilaz peser lokal Grindavik finn gagn lord pou evakie rezion la. Me lav ki finn sorti depi sa volkan la, li finn al ver enn zonn dezer anviron 700 a 1000 met daltitid e finn evit tou bann infrastriktir, pena okenn danze iminan selon bann lotorite. Island, li abrit 33 sistem volkanik, plis ki tou bann pei eropeen, ek li trouv dan enn landrwa akot de plak tektonik zwenn. Sa li fer ki pei la, li vilnerab a bann tranblemandeter ek bann eripsion volkanik. Enn lot tit sa zournal la, lontan Moris ti parmi bann pei ki ti pe bien export antiriyom, me avek letan, kou prodiksion finn ogmante e konpetision osi, sa sekter la finn rekile. E si nou koz bann sif, nou pei finn export anviron 298 000 antiriyom an 2024. Nou bann marse, se prinsipalman Lerop, Ostrali, Zapon ek Larenion. Nou lekip finn al Nouvel Frans pou zwenn Joe Dorasamy ki travay dan sa sekter la depi 30 an. Shrina Padou avek bann komanter Roopeshna Juda. Fer 30 an depi ki Joe Dorasamy inn angaz li dan liniver bann fler. So lantrepriz lexportasion inn reziste a bann eprev letan, kan bann lezot inn bizin aret tou fas a bann defi ki ena dan sa komers la. Li enn parmi wit exportater antiriyom ki touzour aktif dan pei. 10 an, 15 an de sela, ena boukou bann lasier dantiriyom ki'nn ferme mintnan. Parski zot pa pe kapav retenir, parski le kou telman ser ki koute, e le mindev enn gro problem, sirtou pou le bagas. Nou servi pou devlop so rasinn. Sa inn vinn extrememan ser e mem pa pe gagn. Lor sis arpan, avek led so 10 lanplwaye, li kiltiv enn vintenn variete antiriyom. Dan lete, ki konsidere kouma meyer sezon, li prodwir an mwayenn 3600 fler. Pou afront konkirans feros dan bann lezot pei, li'nn opte pou diversifikasion ek li'nn detourn li depi bann marse eropeen tradisionel pou konkerir bann nouvo lorizon. Ena tro boukou konpetision dan kote Lerop, hein, dan bann marse tradisionel. La, mintnan, nou bizin bouz dan kote Dubai, ver La Réunion, ver Sid Afrik. Sid Afrik, li enn gran marse. Kote La Réunion, ena enn gran demann. Mem de kote Dubai osi. Pou li pa kapav fer okenn konpromi avek kalite, bann mezir saniter respekte, pran depi lakoup bann fler ziska kondisionnman pou lexportasion. Kan nou fini koup nou fler dan lasier, nou aport li dan lasal anbalaz, hein. La, mintnan, nou pou fer nou grading. Le grading, se nou bizin separ tou bann le fler, le large, le super, le moyen, le petit, le mini, separe. Epi sa, on va faire lavaz, fini fer lavaz, epi on va met sur la table pou fer met le plastik pou anpese le fler abime. E answit, lerla, on va instale dan la bwat. E petet le mem zour ki on va anvoye par avion. Enn parti bann fler ki prodwir par Nouvelle Floréal egalman destine a marse lokal, kouma bann lotel ek bann fleris. Apre tou, eski bann fler pa dir boukou plis ki bann mo ek bann gran lokazion pa manke? Mo ti pe dir ou li, Komision Drwa Imin finn ouver enn lanket lor bann alegasion britalite enn group deteni dan Melrose. Zot pros pe demann lapolis fer lanket. Finn ariv sa, selon zot, zedi dernie, pandan enn lexersis kontrol. Sa bann lexersis la, dan sertin ka, li kapav konsern osi bann ofisie sekirite dan prizon, selon komiser prizon. Anou get tousala avek Yassine Delmamod. Enn plint finn depoze lapolis Montagne Blanche par bann fami de deteni dan prizon Melrose. Zot pe dir ki bannla ti viktim britalite pandan enn fouy ki ti fer zedi dernie. Loperasion la finn ena, me komiser prizon pe rezet tou akizasion violans. Anviron 125 prizonie dan enn blok. Zot kone zot blok pou fouye, zot inn desid pou fer enn opozision. A linteryer, finn ena enn parti bann prizonie ki'nn koopere, me bann lezot, zot inn anpes bannla sorti. Se dan sa prosedir la ki zot inn lager ant zot, zot inn blese. Lerla bann personel prizon, bann PSS, CERT, bannla inn rant a linteryer pou restore order e nou'nn fer lafouy, nou'nn gagn bann exhibit, bann portab, bann zarm ki bannla fabrike. Bann fami la pe swete ki lanket avanse o pli vit. Mes clients ont été informés que leurs proches auraient été victimes d'actes de brutalité. Les informations reçues semblent crédibles. Une enquête de police est en cours afin d'établir s'il y a eu des actes illégaux. Les familles demeurent sans nouvelles de leurs proches et n'ont pas encore pu entrer en contact avec eux. Komision Drwa de Lom inn osi solisite. Une équipe est déjà chargée de l'enquête. Les conclusions seront communiquées une fois celle-ci terminée. Sa lafouy la fer parti de enn seri loperasion pou met lord dan prizon. Parski deryer baro, bann zafer ki servi toulezour kapav vinn bann zarm. Dan enn tank twalet, sa floter la, li ena enn tib an kwiv ki atase. Zot demont tib la, zot pran sa, zot fit li avek papie, kros, isi, laba, zot met enn espes lamans ek li. Sa, dan prizon, mo'nn aprann ki apel sa pik demon. Mem bann gardien prizon konserne par sa bann loperasion la. Mo'nn gagn enn prison officer avek 47 poulia ganja, plizier SIM card nef, ek egalman bann kart grate kapav recharge portab. E mo'nn fer aret li, e mo'nn sispann li. Mem zafer dan Melrose, mo'nn gagn enn gard prizon ki finn pran de portab dan so boxer, li ti pe rantre, nou'nn aret li e nou'nn sispann li, li lor provisional charge e bail devan lakour. Bann deteni ki finn blese pandan sa alterkasion la inn gagn bann swin sir plas. Dapre komiser prizon, pa finn ena okenn blese grav. Nou trouv sa partou lor bor sime, roti dalpouri ziska burger ek dipin kari, pe inport ki ler dan lazorne, bann Morisien pe atann pou aste sa bann manze la, ki fasil pou manze ek bien aksesib. Me boukou parmi sa bann manze la ki nou apel junk food, pa bon ditou pou lasante, sirtou kan nou manz li an ekse. Cynthia Moutou pe dir nou plis lor sa. Avek letan, de pli an pli Morisien manz andeor lakaz. Mank letan pou sertin, solision fasilite pou lezot. Pou boukou, se enn labitid kotidien. Kan pa gagn letan, ek sa anbouteyaz, sorti dan lesid pou vinn travay a Port-Louis, ou bizin trouv 1 er edmi toulezour. Lematin, 1 er edmi anbouteyaz, tanto 1 er edmi anbouteyaz. Nou pa gagn letan lematin pou prepar breakfast. Alor, nou sorti pou aste manze. Enn kou, kom enn plezir. Kouma dir, enn kou pase, tou enn ti manze inpe rar, ou manze, me pa regilie. Ena dimoun, wi, parski sipa zot tou enn travay tar. Letan zot vini, zot bizin pran manze lor sime. Swa li vast avek bann pla a konsome sir plas ou a anporte. Sak prestater ena so bann abitie. Mwa, ena bann ti dipin foure, tousala. Me toulezour nou gagn mem klian. Kouma dir, zot pa gagn letan pou kwi, kouma dir, lakaz. Lerla zot vinn pran li avek nou. Toulezour, bann klian vinn aste manze lematin, lazourne. Petet zot pa gagn letan kwi, tousa. Alor, se mwa, nou ena boukou variete, kari, diri blan, briani. Si manz andeor lakaz finn rant dan bann labitid boukou Morisien, manz tro souvan bann fast food, swa bann aliman ki bien kalorik e pe nitritif, pa bon pou lasante. Lafrekans e lakantite ki nou pran, li pou zwe enn rol lor nou lasante. Setadir, si enn personn, laplipar ditan, li manz sennman, li fer so lexersis fizik e rarman li pran junk food, li pa pou enn problem. Me par kont, si li ena enn movez izienn de vi, setadir li manz mal, li pa fer lexersis, li manz andeor souvan, donk definitivman, li pou nefas pou so lasante. Par exanp, bann gato delwil, seki frir dan delwil, e bann delwil ki nou pe reitilize plizier fwa, donk li ena enn move linpak lor nou lasante. Donk sa bann delwil la, li vinn toksik amezir ki ou frir li, donk li dekonpoze, li kapav koz bann problem de sante, tel ki bann problem kardiovaskiler e mem bann sertin tip de kanser. Enn konsomasion regilier sa bann aliman la fer ki li inposib ena enn bon respe lekilib alimanter ek mintenir enn bon lasante. Anou get nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, antisiklonn ki ver lesid, bann Maskarenn pe kontigne bouz ver laba ek bann divan pe afebli lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver azordi aswar ek demin gramatin avek inpe lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Pou ena bann brouyar dan sertin rezion, tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Letan pou mi kouver demin lazourne avek inpe lapli lor bann oter, tanperatir maksimal pou ant 20 ek 23 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sid-est, 20 a 30 kilomet er avek bann rafal 60 kilomet er. Lamer pou for andeor bann resif avek bann oul sid-wes ki pou kapav 2 met 50. Bizin pa sorti dan lamer, demem ki dan bann lagon lesid, lest. Mare ot 20 er 5 ek demin 10 er 55, li pou ba demin 3 er 32 ek 15 er 51, soley pou leve demin 6 er 42. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.